Kapé Mising réngam aila dungi. Ngo bikek sido video sém ngo bikek agom ako légalok ngo bonaito. Agom dé okkonam émílo mane bikek ejon মানুহৰ জীৱনৰ কাহিনী আৰু édém লৈ পেলাই এটা ngo bikek বনালো। Kapin kahini émkap gumílo যোনটো মানুহে জীৱনত বিফল, বাধা আৰু বিভিন্ন ধৰণৰ মানে সমস্যাৰ সন্মুখীন হোৱাৰ পাছতো নিজৰ আশা আৰু প্ৰচেষ্টা হেৰাই নিদিয়ে মানে, আশাৰে কাম কৰি যোৱা এনে এজন মানে মানুহৰ জীৱনৰ কাহিনী এটা মই বিশেষ lukapé émna gídung. Édé sékonam émílo ngoluk Dhakuakhana মহকুমাৰ যিটো Bebejia Chariali lok, Alimur dolu lok bikek Porsad Kaman, bím Sunit Kaman sin émdak, aru bík Bebejia Chariali lok akhe pakhe dolu lok tanié prai bím ayala Sunit Bura émna gogdai, karon bík bortoman boyok মোৰ জনাত 56 to 57 এনেকা ভিতৰৰ মানে এটা বয়সৰ মানুহ। Bí jibonor kahini dé kapé émkap gíyemílo, ngo kinnamé bík জীৱনৰ আধা শতাংশ বয়স এটা ভেঞ্চাৰ স্কুলতে কটালে। আৰু যিটো শাখাতে bí স্কুলত আছিলে, এই স্কুলৰখনত মানে কি স্কুল dé হ'ব খাং, কিন্তু bík post dé বিশেষ এটা অফিচিয়েলি কাৰণবশতঃ bík post dé হ'ব toma émna bí লাষ্টৰ যিটো মানে, লাষ্টৰ বয়সত মানে bí APDCL মানে অসম শক্তি বিতৰণ কোম্পানী লিমিটেডৰ যিটো bí কৰ্মৰত হৈ আছিলে আৰু sido mane bí aji sakori dé sin sodo bí sodo sin mane regular mapé aji bikek যোৱা 12 ডিচেম্বৰৰ বৃহস্পতিবাৰে bí হঠাতে মানুহটো ager robo gílen langnampé gíddom, bík gílenla gíddom mane, ukum dokké bojeko gílené patoma émna khoborém pato. Aru odokké gílenna prai, mrittu dé kapési bík igamna ঘৰলৈ ku ukum dopé gíla langkula lotta do gípíngo langkula jentene gípíngo tokum da. Aru odoi bík tani dé pressure stroke la bím হঠাতে আকৌ iranga Dhakuakhana medical dopé bomna. Tolo prai doctor-é bulum poriyalém emergency koi Dibrugarh Medical College lopé gíbokangka émna bulum lugalok poriyalé bulum bím Dibrugarh Medical College lopé জৰুৰী ভাৱে gíbola tolo medical college to ভৰ্তিলা খুব আৰু বেছিকৈ bí serious হোৱাৰ কাৰণে bím dégoi okkailo private koloi kamíla iyekuni émna Dibrugarh Aditya যিটো medical to, private medical to bím érangé ভৰ্তিলা kala dung émda. Aru আচলতে ngo nolum khobor ko lanam ko bík nédok ngo luposunam ko recording ko ngo tanmoy apíng tallai. বিশেষকৈ অতিকৈ দুখৰ বিষয়টো bík এইটো যে bík লৈ পেলাই ngolu, bí এজন আজি ইমান বয়সৰ যোৱাৰ পাছতো বিশেষ এটা সংস্থাপনৰ আশাতে bí আশা হেৰুওৱা নাছিলে। আৰু আশাৰ লগতে ৰাইজক যিটো সেৱা আগবঢ়াব লাগে, সেইখিনি bí কোনোৱে মানে bí édélosin অৱহেলা mangai mane. Ngoluk electricity department sétu kapidang émyémílo, 24 ঘণ্টাতো আমি কাম কৰি থাকিবলগীয়া হয় কেতিয়াবা। Kaimílo ngolukké sídé Bebejia Chariali sok ake pake jitu dolu lokké bím eta daitto bitungai, daitto dém সুচাৰুৰূপে bí পালন কৰি গৈ আছিলে। আৰু প্ৰয়োজনসাপেক্ষে bí ৰাতি 12টা বজাতো গৈ পেলাই ৰাইজক পোহৰ দিবৰ কাৰণে কাম কৰিছিলে। ইমানখিনি কৰাৰ পাছতো তেখেতৰ বৰ্তমানলৈকে চাকৰিটো ৰেগুলাৰ নহ'ল, এইটো এটা দুখৰ বিষয়। আৰু এটা বহুত দুখৰ বিষয় যে bíkké বৰ্তমান ao dé katoma, কিন্তু 9-10 বছৰীয়া omma kadung, আৰু মানুহজনে এতিয়া ইমানে মানে দুখ লাগিছে যে এই 9-10 বছৰীয়া যিটো ছোৱালীজনী, এতিয়া bí এনেকা অৱস্থা, এতিয়া apa ikon nangkula ngolusin médírpénako kadung aru bím appíngé asiné tolíkla ngolukké APDCL lokké officially হিচাপে হওক, ngoluk ajon arom jitu takamé, bím kadumsunam ngolu bikoi ko sinika. Émpidom যথেষ্ট ngolukké সহায় কৰিছে, সঁহাৰি দিছে। প্ৰায় 1-2 টকাকে nolu lagile ngo édémsin mane, ngo léngkanbona chestai bíkkolo édíko সহায় আগবঢ়াই kaji. Aru jikino réngama, odo aradok kai bíkké nédém ajjoko luposan no tatkilai, kapé kapé iduji, kapé kapé ikaji. Akang katokuma bo tani sé. Acha, mélo kapino moido ikanga? Mélo kapino moido ikan? Ajo ya sound dise. Mélo kapino moido ikan? Mélo kapino moido ikan? Eta dopé. Eta 12ta, eta nga 12ta ngoi dang, eta do hong okai bo. Damburu bo. Brigundol to mokam na lula, mokam na lula. Gutok dagai. Gutok lako. Ngolu apin dém oi dém kenggelai, apin dém dola dungai, apin dém doge tenggelai, bí bedi do mobile kal dungai, ngo ako usu dém gipong kupom na, usu dém gisapo pom na gisal dudo do. Salik lot bitagai ngo Damburu ma. To sali dém buin tokam da, orokké Damburu dogelai, mopong kai émna bole ngolu kekon pari bo moi tal kiri moi émna. Gibo kan na gok tula gibo ro do. Sali dém dolai kang kapé ka hong ngolukké motorcycle lo sala topo manggule no dunga pa bí dari bilen kang ladu do galuk gasor ko gapo émna rokké. Pen tigelaim tani tapé ikam na garo ko galang kula moin galang ko lolo pokat kerasu kang kerasu do no kapikan kapikan no kapikan sali me dor juto nam gyo so abong kaku. So abong kunam loge loge amme kapé ipagai kabo tani de balla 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 dokua soko batkok sudan to. Dokua so batkok sudan na so kairan na rokké dokua bo kai to na dokua bo doctor de lukang lomdan na emergency gari bom gela em Dibrugarh dukbong kam na Dibrugarh to dukbom taga bo na bolo. Okai medical college bo borti tagai. Bolo sin tani kídí de okaira ngolu garabok tani kídí de. Ngo gurang kídí de na. Sé dugo hospital sé duga mai émna. Sé na kídí émna em okai sopé. Okoni keterai. Bongkoto ko na. Atu to. To Aditya sopé bongka tagai. Supak Aditya de dun. Aditya dung supak sinda sé kaimam na ngolu kokui bisangam, moim hi ngolu kokui bisangam dagai, samsin chokko kolone ke bomnyem da ko. Édém na tani dé, édémpé tu ato mai. Édémpé tu okola amol ato ma da. Moloi. Molo okolo pasin jumangai ro do. Ma, amo do édémpé sin mit kangam na wangkane wama da. Mango wam dan do kai gela. Bedin sai do bosalik dan gela ngo. Okai re om rasok tani tum gokum tudu bo do Robindong komoro yo ya babu kapé ikang sok guto gomna gokum gogrum tulang gokam nam dum talla. Ngo yara yo kapo ide kai ma jumo yung kura tungo tu babu kapi kan kapi kam na ngo kako tukura bongkap geng er er kur dura. Sali do urum nana. Ibu ako, bela pesap sali dém de mulu kapé michup sop sara gém dagé. Agot do tu pressure problem kamai. Nolu tattoibo pora. Bíkké nédok luposunam dém. Silo aropé sémpé mésudung. Tanié je yampo kapé yesong luposulo amang. Émnam dé aropé ina, সত্য কথা। Bísin jenekoi atsu agot do aila gílen gelam, 1-2 মিনিট পাছত যে আজি এতিয়া এনেকুৱা হৈ গ'ল, era Donyi dokki aropé. Tani eikarone turra dudo sém aropé sin appíngé mépo mínsula, lupotao mínsula, aila dula, tan mínsula dunam sé aropé sin, lonyok turra dudo sém appíng mépol dura, tan mínsula dunam sé aropé sin ainé doyingko émna ngo médung. Odokké légama bík video dok loi pelai ngo dégoi kapíyén. Bík jibon do supak হয় কি হ'ব এইটো ভগৱানে জানে। মইতো আশা কৰিছোঁ bí পুনৰ Sunit Kaman হৈ ঘূৰি আহক, ৰাইজক আৰু সেৱা আগবঢ়াওক। Ngolum lékoda ngolu kabékupé lagidak, ustulpé lagidak émna ngo ike Isor kodopé ngo Bhogoban kodopé kumník dung aru raije sin ajjoko prarthona ibilangka je Sunit Kaman পুনৰ আমাৰ কাষলৈ সুস্থৰে অতি সোনকালে সুস্থ স্বাস্থ্য লৈ, সুস্বাস্থ্য লৈ পেলাই ঘূৰি আহে émna nolu sin ajjoko prarthona ibilangka émna nolukodopé lupanggela. Aru sidé video so ajjoko kolai ba lumurliangko jodi kamílo nolukodopé ménsulangka émna nolukodopé lupanggela. Ngo silok video sém sandulung abo dubo sare.